na maua ina ua mele ai le matagi. Manatua i lo'u loto le nu'u o Siuvao ma siona vai. Le upu faa-Samoa na foai, foai mai. O le talosaga a Sina ia Tagaloa lagi. Na te manaʻomia ina ia faʻagi mai se matagi. O le matagi muamua, o le toʻelau na mele le tamaitaʻi. Ae talia o le laʻi toʻulu ai ulu fai ai o le masi. Ua manaʻo nei Sina e alu ma ave lana tama i fale alupo i le ʻaiga o lona tama. O ina na maua ai le alaua le fanua ma le alaʻifaga tapaʻua ma pele o Sina. Usu loa Tuifiti ia Sina Tapuʻitea. Tama ia na toe sosola mai Fiti i Vatuʻua. Saili mai e le fafine ua aʻe le ausaga. Ae na o tulaga vailoga i le matafaga. O le mavaega i le tulafasa lo'o taua. O le mavaega lava a Sina ia Toiva. O'o i le afiafi o te tu mai o le talisuaga. Oso le fetuao sauni loa i ou faiva. Le mauga o Mafalu, mafuli mai a Petanumia ai. Le uluaʻi masina maua ina ua mele ai le matagi. Manatua i lo'u loto le nu'u o Siuvao ma siona vai. Le upu faa-Samoa na foai, foai mai. Faafiaga ma le susuga ia Taufifa Sofia le vaega o tatou faafiafiaga lau ua 2 minute tea i nei le 3. Ia ae i mai loa ma le telefoni ia ma le logo ua manava galuega le au galulue le ta o le 3. Ia ana ua leva toeitiiti oo i si latou fale le i afa le lua. Ae toeitiiti oo i si latou fale le i afa le lua. Ia ae malo, malo lava mo galuega o lenei vaiaso le tatou atunuu. Ia aemaise foi ia nai fanau aoga lea ua manava ua tuua foi ngā aoga lenei aso. Ia e faamalulu atu i le tatou atunuu, ia ona o le vaega tulaga o Tulafono mea nei o Facebook, ia ma e tā foi lele a to loa le 8 itula e tatau ona toe sui. Ia pei la ona i ai le itula e lea na toe sui atu ai le tatou Facebook le itula e 3, ia ona o Tulafono o mea tau o Facebook e pei ona i ai foi le tatou tautua. Ia, ae manatu, ia e le o afaina lea i lou finagalo i le tatou mafutaga. Faatalofa atu i le susuga ia Faafouina Tanielu faapea foi Amelia Faamoana, malo lava faafetai, si ou uso ia Viliamu Toleafoa, malo Tamu, ia manuia foi le faaiuga o le vaiaso, ia faapea foi le susuga ia Robeti Mailata, ia o lo o mafuta mai i Brisbane, ia Goodna, Brisbane, Australia, ae susu mai o i Salua Manono, o ia na, ia, malo faafetai. Ia, si ou uso ia Sueala Savainaea, talofa Sueala, ia, alofa atu foi mo oe ma le aiga, Ia, mafuta mai Aukilani le vaega lea. O ai isi ia mafuta mai, si ou uso ia Faletangoai e 8. Si ou uso ia E8, E8. Ia, alofa lelei i le tinā ma tamaiti a manava loa, ia alu i le fale. Ah, ua le o toe, e le tatau ona toe ola i le olaga foi lele faatupulaga talavou ia, lea na tatou omai ai. A manava loa galuega uso, alu sao loa i le fale. Ia, la e faatali mai le tinā ma tamaiti. Ia, o le faletua, po o le tamaitai, ia, po o le tinā, ia Sina Reupena, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, o maimoa mai foi lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua le sifoga le laumua. Ia, faaauau pea seia paia le itula e 5 i le afiafi nanei. O le toe kuata i le itula e 4 i le afiafi nei, ia ona toe tuuina atu lea o tatou tala fou ma tala mai Samoa e pei ona masani ai. Tatou polokalame mulimuli loa lea foi faatini i le itula e 4, ia, le see mai foi le uso a Tufuifiso ma te toalua atu, ia seia paia le itula e 5 i le taimi o le tatou polokalame o le foi faatini. Ia malo le galulue, faapea sa e galue lenei aso, o le a lava lau galuega sa fai, faamalo atu le tatou tautua, ma o le polokalame le sifoga laumua ia i latou uma lava sa galulue mai lenei aso, o le a lava lau galuega, e le gata i totonu o aiga, le tapenaina o totonu o aiga, o kuka aua nai o tatou matua tausi, o le ave o le tinā ma le tamā i le falemai, ia po o le fai lana, lana foi lea, lana, lana, lana appointment. Ia, po o na e alu te faatau, ia o galuega uma lava mea na. O le mea lea, malo, malo le tauatai i tiute ma faiva sa feagai ai i lenei aso. Faatalofa i le susuga ia Ulalia Lealamanua, malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai. 5 minute, ua tea nei le itula e 3, ia manatua o le taimi pisi lava lenei o, o luma o aoga, ia na ona faamanatu atu pea ia te oe lena e te alu e piki nai fanau, ia tautuana lo latou saogalemu. Ia malo foi le fai o le faiva i nai matua matutua o lo o faafofoga mai tonu aiga, faafetai tapuai, ia o auauna foi le Atua, ia susuga i faafeagaiga, malo le tatalo. Tatou faaauau faafiafiaga o Pepese Sui Fifiloi, aua lava foi le faafofoga mai, ia ma le maimoa mai a le tatou atunuu i lenei taimi, malo lava. Faafetai mafuta mai, faafetai foi faatalofa mai, faafetai foi mafuta mai, ia ma maimoa mai i lenei taimi o le tatou tautua. Faafofoga mai e Samoa, ae se i fai atu lau tala. Tala i si ou nuu o se leo na manaia. O Tiafau o le Malaefono, o Tuafau Samoa. O lo o pesepese ai tamaiti o le penina. E si ou nuu e si le lalelei. O se foi ona uiga i ona pō nei. Solomona, pei o le oti o le fatusa o le alofa, ua avea pea lau afioga ma vailaau aoga i lou nei ola, ua avea lava oe ma tumutumu lou faamoemoe. Le fomai a le tamanu sa lufefe, lafo ia i foga vaatele, galue oe mo le malo meleke, ae ou fasaga i le feau lautele. O le Tulafono o le keometeri, toe se le tutusa i le le tutusa, afai e toese atu fai mai e le tutusa, ua sili la ona faauma. Lau malaga na alu toatasi, na lutia i peau o le sami. Toe taia ane i peau ala, fai mai ua musu le teine tausala. Faamoemoega ua le auala, e lelelese ae lama le tiotaga. E le faia sou loto, ae tulou finagalo, malie lau faaaloalo. O ata upu e ole a masua, ae ou te faatali pea i se fua, ae popole pea o manatua, me ina nasuga se isi o au tupua. Le pei oe o se ula i se itua, e taa le tupa ae fai o lona lua. Aue i tae, na fai a mau, i le galu na ona faafua. O ita o siuga pepe, e lolo lava i le agi o le matagi, ae ou te pese pea ma faailoa, e le o se tupu po o se alii mauoa, e le o ita foi o se tagata poto, po o se alo alii o Samoa. A o ita nei lava o si tagata loa, ua uma lava ona e iloa. Si o ta loto e ua malie, soifua teine o Meleke, o le a foi si alii Niu Sila, e mamao le fasalele. Ua malie lau faaaloalo, o le a foi si alii aoao, ae ta ta fai saili, ma faatalitali pea i se aso. Ae ta ta fai saili, ma faatalitali pea i se aso. My dear, my darling, ina ua 14 minute o tea nei le itula e taunu sifoga lau mua ma faafiafiaga sui filoi molimoli atu ia a o agai foi le toatele e piki le aufaigaluega ma piki, ma piki nai fanau aoga ia pe momoli foi i latou o le a galulue le afiafi nei. Malo lava le mafuta mai le pisi ai o le auala i lenei taimi ia pei ona matau atu foi i luma o le tatou ofisa faasalalau i le ua amata ona pisi mai foi ia nai matua foi e agai e piki nai fanau aoga ia na ona faamanatu atu pea lo tatou saogalemu ia i luga o auala ia ae malo lava le mafuta mai. Ia o le pese lena lea na ta atua nei, my dear my darling, my dear my darling. Ia o le pese foi lele e faapea o la ua e alu, o oe lea na e alu, lea e te alu e piki ia le tagata lea e faigaluega. Ituaiga pese tonu lava ia e te usua i ai. Aua e te le iloa po o a mai lona aso, a, ia pe sa faanoanoa, pe i ai foi se mea na tupu i o le galuega, na la e te alu atu ai, ia e moi lava la e te vaai atu ua sui mai foliga ona ua le fiafia, ae alu loa le taavale ae tago e usu e le pese lea, pese lea, my dear, my darling. Te vaai e matua toe faafouina lagona o le tagata lea. Suia mai le le fiafia i le galuega i le aso atoa, i le fiafia. Pei ona i ai foi lenei vaiaso, a, lenei aso ma lenei afiafi, ia o tatou o le fiafia. A, a ua tele pili e totogi, fiafia. A ua vili mai Samoa, ua alu lea na lafo lau tupe i Samoa, e ui lava ina tele pili totogi nei, na sa lafo lau tupe i Samoa, fiafia. A, ea, a faapea foi o na sa pe sa lua vevesi ma le tamā po o le tinā laʻiga ana leilā, fiafia. A. A faapea foi na ua siaki atu le penisini o le taavale ua tu le E, manatua, o le E empty, e le enough, aua e tele lava na o isi. Fai atu, le a le uiga o le E lea? Fai mai, E enough, leai, o le E, o le E empty, ua leai se penisini. A. Ia, ae vaai atu foi la ua tu le i ia le, le foi lele le nila o lau taavale le penisini, ia fiafia, aua e te popole. Se le iloa ia tulaga e te foi lele faamanuiaina ai pe te ua e agalelei ane se isi ia e utu lau taavale. Ia, ona e fiafia ai loa lea. Lona uiga, o le afiafi lava ia lenei, o le afiafi lava o le fiafia. Ia, ae i ai foi lava nai aiga foi lele ua faanoanoa lenei afiafi, ia ona o ona o mafutaga motusia faafuasei, ia ona o e pele i aiga, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, aua foi ne i avea na vaega faapena o le soifuaga, e moi lava tatou te fiafia, ia, ae i ai lava lagona faapena, ia, e tatau foi ona amanaia vaega faapena o le soifuaga. Faatalofa atu i si ou uso a Teo Tunuufi, malo Teo, ia, lelei tele vai a pei uma o Teo le fiafia e tiga na i ai lava vaega o le soifuaga e ono tuutaia ai le faigamalaga, ia ona o e foi ua gasegase foi o aiga, e le gata, ia, aiga uma e leai lava ma se isi e le mai. A faapea te fai mai o le tou aiga e le i mai lava se isi talu na tou soifua mai, ia ou te fai atu o le matua sese a lena tala. E leai ma se aiga i le lalolagi atoa e le mamai. Tulou a le faafofoga mai le atunuu. E tatau lava ona i ai se tagata foi lele e gasegase le aiga. Ia ae tatou lava ia Samoa, ia, a toaga e tatalo, se leai lava se isi fomai sili. E alu alu le tomai o fomai lea o lo o i le taimi lenei, a popoto le lalolagi, e gata. Ae i ai lava le fomai e te sulu i ai. Mafatiaga. Malo, faafetai le mafuta mai. Talofa atu foi le le susuga ia Leusa Tagoai, Johnny Tautasi, malo Johnny. Ia, o le susuga a Malo Fou, Matautia, Mauga Lave. Faafetai, faafetai tele lava le mafuta mai. Se a ou vaai atu lava na e tou talitalie ma tou fiafia mai. Ia, o le mea pito sili na na taua. Ia, ae a tatou evaeva. Ia, o le pese lea, fai mai le pese lea, ua fai se isi au uo. Ia, e le o se pese foi lele mo tatou ia fai tai toalua ma fai ia, fai lou toalua, fai isi au, o na foi te lu mafuta ma le tama po o le pese lea, o le fesili a le tagata fai mai, ua fai se isi au uo mai le susuga ia Wili Tavita. Ioe, e aualofa atu ai mo i latou uma lava, ia, o lo o aafia i lagona faapea. Ua pā le tala, ua fai se isi au uo. Fai mai sa lua tafafao anapo. Lau pele ea, sau sei fai mai a se tala. Sei whanofo le mua i lo'u tagata. Ko te le tuuina atu oe e te alu I o maualuga aua na o se tala fatu. Na e tauto mai lava wana o au. A e kisi lou lima na tu i luma o lou fatu. E tele i o lo tataa i le sami, ae le faaluaina lava oe honey. Tautala mai a i lou faamaoni. Se tala fatu pe o se tala ua moni. Ko te le tuuina atu oe e te alu i o maualuma aua na o se tala fatu. Na e tauto mai lava wana o au Ma e kisi lou lima ma tuu i luga o lou fatu. Ko te le tuuina atu oe e te alu Nei o maualuma aua na o se tala fatu. Na e tauto mai lava wana o au Ma e kisi lou lima ma tuu i luma o lou fatu. Ma e kisi lou lima ma tuu i luma o lou fatu. Ma e kisi lou lima ma tuu i luma o lou fatu. Tama uma ia e faafofoga mai i lenei taimi o le tatou polokalame. Ia, o le tuualalo ma le faamanatu o le tatou polokalame, a ua fesiligia oe e le tina o le aiga, po ua fai se isi au uo, tau sao i ai. Ioe, tau sao i ai, fai ai. Ioe, ua tasasi foi i lenei taimi. Ae aua le lalafi. Ioe, aua e lafi lafi lava le tama ae a maua le tina, ia, talofa e. Ia na o le atopau e taatiatia le auala le tali o mea faapena. O le mea la, tama uma la o faafofoga mai, e o lo o mulimulitai i le tautua a le sifoga laumua, ia avea foi oe ma paaga a le sifoga laumua. A fesiligia loa oe le tina, a fesiligia loa oe le tina, ua fai se isi au uo. A, tau sao i ai, afai ua fai, tau sao i ai ma e fai i ai, ioe, ua tasasi foi. Ia, ia na, vai, vai, vai le manaia. E talia gofie foi e le tinā toaiga tala faapena. Ae a o le toaiga mea la lea la ua e la iloa le tinā, a la ua fai mai, ae fesili atu tama, Dad, se a le mea lea ou te fia fesili atu ia oe? A la, a vai la i tali a tama sasao. O le a lena mea? E se a oe lenei aso? A ua fai se isi au uo. A, o le tinā i le loto tinā la e fesili e fia malamalama. A o tali la tama sasao. Vaai la i tali a le aualii ia. Fai mai. Mea na e maua i lou faalogologo tala i te alu, a e alu e fai tatou faatau e te manao ae a. Mea na e maua i lou faalogologo tala i e fai mai, leitioa foi a fiu e valaau atu oe, a la e te, a la e te foi lele te a, talala, talala, talala i le fine o lau lotu. A, a lea la, o ai na iloa lena tala? O ai na iloa lena tala o... Ia, o le tinā ia la e taumafai ia faamalamalama le mataupu. Ae vaai le, mo le faataga ita. A, tama, le aualii e mafuta mai, autilo mai, autilo mai se i ou vaai atu i tou mata. Alo ese, alo ese, autilo mai, autilo mai se o vaai atu ia outou. Le aualii ia, Joe, Joe, se autilo mai. Po i le ulu poo lea e tau sue nei. Manesi, se autilo mai, se o vaai atu po i outou lea e le o taua sao le tinā ia mea lea e tupu. Ia, e valu, au se autilo mai se o vaai atu po i outou lea e. Ronnie, se vaai mai po o se o vaai atu tou mata. E so vaai la ia. E le alolofa. Fesiligia o le tinā, tau sao i ai. Ia na fesili mai foi le tinā ia si matou, si au uo ana tala atu anapo. Ituaiga fesili lava lea, po ua fai sau uo, fai atu, ia, fai lau uo. Ae o le uo tama, o si au uo ua leva ona ma aooga lea, ma te, ua tau oso ane le ita o le matua fai mai, a? Ua fai atu nei, ia, ua, ua, ma toe feiloai ma si au uo. Alofa mai, oh, leitioa ae le fia ai tatou mea e fai au. Fai atu, leai o lau uo tama lea faatoa ma feiloai i luga o le Facebook. Ae vaai le toe suiga o foliga o le lomatua. Ia, na, tama, ia, na ona tatou talitali e, ae e tau sao ai ai, tau sao ai le tinā ma e toatuli. Ia, e le o iloa atu ai le lalolagi, e le o iloa atu e le tou ekalesia, e le o iloa atu e le tou aiga potopoto, e le o iloa foi e lou tuaoi lou toatuli. Toatuli ia, toatuli malie nei lalo i ou tulivae ma e faatoese le tinā o le aiga. Fai sao i ai, ma'am, ia, faamalie atu foi ia te oe le tinā. Lea ua 20 tausaga o ta mafuta, ia, ua ou sasi foi ananafi. Vaega faapena, vae le manaia, vae le ata le tama, teine lea o Ana Moli sole. Vai nuu le autā, vai nuu le tau, e vai. E logofie lava tama e ola le soifuaga lea lea e talie mai. Ae malo, se toatutuli i lalo tama, toatutuli, e leai lava se isi e te le to'i lalo, o lou manumalo lena pe a e toatuli. Tasi lea vaega o le soifuaga e ese le, foi lele le fiafia i ai o Iesu. Pe a e loto salamo ma e faamagalo, ma e faatoese ma ia vaega uma faapena. Talofa atu, talofa atu i si ou tofina ia Kerisimasi Falevaai lea e mafuta mai o i Australia. Ia vaavaai, lea foi ua amata ona lagalaga mai le aualii ia. Le aualii ia e talanoa loa i mea ia o faatoesega. Vave le tulioso mai le aualii ia, Risati. Tasi lea alii ese le toaga e foi lele faatoese ma a o nusa foi nei tuli o nei tama sole. Ai ua mafoefoe tuli o le aualii ia, toatutuli, toatutuli. Alan Solomona, vaavaai. Tasi lea tamaitiiti, tama ese le toatuli. So, 28 minute tea nei le itula e 3, sifoga la mua Wellingtone. Faafiafiaga, e malo lava le mafuta mai. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Faatalofa atu foi le susuga ia Sone Petelo, ia vai, lea ua amata ona aumai le aualii i luga e toaga e toatutuli. A e ataata mai ma e siva siva mai, siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o luma e lulu o lima siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o luma e tangata ataata mai. Ata ata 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 mai. Ma e ataata mai, ma e lue lue mai, lue mai, lue mai, lue lue mai. Lue mai, lulu o lima siva mai, siva mai, siva siva mai. Pusi lau panga ma e tango pa ataata mai. Ata ata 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 mai. Siva mai, siva mai, siva, siva mai. Lue o vai lulu o lima siva mai, siva mai, siva, siva mai. Pusi lau panga ma e tango pa ata ata mai. Ata, hip, hip, hip. Ata, ata mai. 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 Ua faasola oe i Niu Sila, ia po ua faasola mai foi oe i Niu Sila e ou matua, ia mai le susuga ia Mautoatasi Asuao ma le faletua ia Matalena Asuao, ia le toe kavaina ma le toe usuina o le pese lena a le aufaipese a le Fauula mai Letogo. Ah, manaia tele. Ioe. E usu loa le pese loa ma ta le pese lea ou toe manatua aso la. Toe manatua aso la foi, e le i faasola maia se isi na ma mafuta. Ae foi lele o le mafutaga foi lele o, ia, o, tau. Faatalofa atu i le tina matua ia Tausaga Fagaio, ia malo lava tau, ia manuia foi le, ia le aumau ai i Samoa, ioe. Ia o lena, ah, ua e leai lava se isi o tatou e le toe foi le mafaufauga i Samoa i pese tuai nei. Ioe, pese le pao mai loa ka e ese lava o ta mafaufauga foi lele i taimi foi o talavou le olaga ma foi lele ma taufao solo e ia ai foi. Faatalofa atu ia Ana Moli, faafetai Ana, ia malo lava, faafetai le mafuta mai. Se usia John, Sokimi, ma John, ua a mai galuega o lenei aso, ia vaai fualaau i sao lelei ia oe, vaai fualaau o le gugu, ioe. Ua e ulaula e, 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 e sau lava le gugu, ia e pipili loa i le fale, John, ia tautuana ia fualaau e tatau e tatau lava ona inu. Ia, malo faafetai. Ia, ese moe, faafetai, tai tala, faafetai tele lava le mafuta mai, se o se atio Tunufi, matou. Ia, ia, aemaise foi ia Erika Maoe, ia se uso Tampese lea o Aloese po o Fuasale, tagata ia ua masani i le olaga le soifuaga. O vai nuu le tau, ia, aemaise foi ia le susuga ia faletua ia Pua Maris, faafetai tele lava Pua, ia le faletua Menora, Avamua Faaea, o vai, o tagata ia foi lele masani lelei ua leva ona ola i le soifuaga. Se o se alaifoni a Pesea mai la i lalo o le motu i Saute, ia, o lea na sei le latou talitā i le vaiaso na tea nei, po o le vaiaso atu i tua, ia, aemaise foi ia le susuga ia Ata Ioane, ia le Auanae Sam Moemai, Pascal Cap, ia, Tess Tiva, mafuta mai o i le laumua o Australia o Canberra. Ah, ia malo faafetai tele lava. Ia, o lea ua toe 20 minute ona taloa lea o le itula e 4, o le itula e 4 o le tatou kale mulimuli o le ape foe faatini. Ia, ae malo lava le mafuta mai. Ia, o lea la avatu la le faafiafiaga lea, ia ona soo loa foi lea ma tatou tala fou, tala mai Samoa, taloa le itula e fia. Taloa le itula e 4 o le polokalame mulimuli o le ape foe faatini a le Siufofoga o le Laumua i Wellington. Oi, manaia e pe lua ni pese fetaui lelei. Ah, ia e malo. Faapea foi na ua taunuu i le aiga, ia i lenei afiafi, ia faamalo atu le tatou polokalame ma le tautua le Siufofoga o le Laumua, ia i latou uma lava sa galulue i le taeao nei la. Ia ae faaauau pea le mafutaga, ia seia maea lava foi le tatou tautua lenei aso mai le Siufofoga o le Laumua i Wellington. E faatalofa atu i so o se Sueala Savainaea, ia o lo o mafuta mai lenei taimi, e le o tatalaina le tatou laina, a o la e foi ua valaau mai, te le iloa po o le a le mea e le valaau mai ai, e le o tatalaina le tatou, se i fai atu la lau tala, ua sau loa la ua sau i te faigaluega nei i le aoauli, sau loa ua afe i le faleoloa lea matou i Canners Creek, ah, ia, ou te savali mai fafo ua uma ona fai lau faatau, ia, a o la e tutu ai toeaiina po o le 70, 75, e toalua la e talatalanoa. Te i a le valaau mai toeaiina. Malo tasi, ua. Ae alu foi e te faigaluega, fai atu, ia, la foi la alu foi amata. A la ua savali mai le taavale, alofa mai, tasi. Te taimi foi lea, ia le isi toeaina lena. Au te sau au savalivali mai le taavale, faapea po o le a le mea la e sau fia. Te i a le fesili mai le toeaina. Manaia o le tautua a si tamaitai lea na tautua mai ananafi ma Tofue ma lea na toalua ma Tofue ma ma nei le tae, nei le, nei le taeao. Fai atu, ah, sau ma le fesili mai, oi le, oi le suafa o si faletua. Fai atu, na e faalogologo ai le, na e matamata ai le, ma i no matamata ai lau Facebook. Fai atu, e te le i silafia la le suafa o si faletua lea na, na tiute mai ana le lam Tofue. Fai mai, se o tau galo ia au. Fai atu o le matutua. Faapea au, aia te le, aia te le vave mai foi le mea fesili mai ia te au lau sau taavale. Po o le a le mea lea manao ai. A sau fai mai, oi le igoa se suafa se faletua lea na tiute mai nei la. Fai atu na faalogologo i le leitio pe na, mai no matamata i le Facebook. Mai a na e masani a na talanoa mai Tofue se faletua ia Tala Milo. Ah, Pule Magafa. Mai oi lenā la le igoa lana se vaai ai a ia amio tama matua. Nia vaa, faatalofa atu i lenei taimi o le tatou polokalame. ia mai ina i Brisbane i Ausetalia ina ua toe 18 minute ona ta loa lea o le itula e 4. Tama o le faifaiaso, Wayno Lemolaai. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. O le fuafuaga a le Minisita Lagolago mo Aoga David C. Moore e fuafua ai e faasala matua o le tamaitiiti pe a silia ma le 10 aso le aoga ua faitioina e Bruce Kearney, le pule aoga a le Aoga Maualuga a Rangiora. Faailoa e Kearney, e leai se aoga e faasala ai matua i le tele o aso le aoga a latou fanau. E tele lava mafuaaga e le aooga ai tamaiti. Na faalauiloa e Simoa se polokalame o le a fuafua e faaaoga i aoga, e amata fesootai ai matua pe pe a oo atu i le 5 aso le aoga ma fesiligia le mafuaaga o le lē aoga o le tamaitiiti. A 10 aso le aoga ona talo lea o le fono a matua ma le aoga. E faasalaina matua pe a oo atu i le 15 aso le aoga ma o le a logoina foi le Matagaluega o Aoga. Peitai, ua faailoa e aoga, ua maea ona i ai isi ituaiga faatulagaga faapea o lo o mulimulitaia e aoga pe a umi ona le aoga se tamaitiiti. Na molimau Kearney e toatele matua e naunau i aoga a latou fanau, peitai, e faigata ona maua ni auala e avatu ai i aoga. O le faasalaga o matua, e le o se tulaga lelei lea pe afai o lo o i ai ni tulaga mafatia i matua faapea fanau, ma o le a faamalosia ai foi ona leai se naunautai e avatu ai tamaiti i aoga pei ona saunoa Kearney. O le Aso Gafua e amata ofoina atu ai avanoa i le aufaigaluega uma a le Kiwi Rail e fia malōlō vaea e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. Na tuuina atu e le Pulega se imeli i le aufaigaluega o ia fesuiaʻiga ina ia toe faatulaga ai le pisinisi ma faaitiitia ai tupe faaalu mo le lumanai. Ua faitau masina talu ona folafola e le Kiwi Rail le faamuta o galuega i le naunautaiga e faaitiitia ai tupe faaalu. O le aso 10 o Oketopa na faasalalau ai e le Kiwi Rail le faamuta ai o galuega e silia ma le 50 i le Ofisa Sili a le Inter-Islander. Na faamaonia le faamuta uma o galuega a ave nofoa-afi a le kamupani i Napier i le masina o Setema. O se taimi faigata lea mo tagata uma ua afaina galuega ina ia faamalieina ai manaoga a le Malo o lo o i ai nei. O Ausetalia ma Niu Sila o ni atunuu e tuaoi, e vālatalata le la faigauō ma e tele na tauvā i taaloga. Ae sa matuaʻi telē le eseesega i o lāua tamaoāiga i ni nai tausaga ua tuanaʻi. Ua silia ma le faalua ona lipotia le faaletonu o le tamaoāiga o Niu Sila i totonu o le 2 tausaga ma ua faatuputupulaʻia ai le numera o tagata Niu Sila e agaʻi atu e saili manuia i Ausetalia. O le tau o le soifuaga ua le gafatia e tagata Niu Sila pei ona faaalia e Alex Cashmore, na malaga agaʻi Ausetalia ma faamautu i Melepone i le tausaga nei. O le tausaga ua tuanaʻi, na faamauina le tusa ma le 27,000 o tagata Niu Sila na malaga ese atu mo Ausetalia pei ona faamauina e le Stats New Zealand. O le faamuta ai o le tele o galuega mai i Matagaluega a le Malo, le aafiaga tele o le agaʻi o tagata i Ausetalia e saili galuega ma saili manuia ai. O le sui tulaga ai o Physicians i fomai, ua faaalia ai finagalo o fomai o ni tupe faaaoga sesē o lo o valaau fomai, tausimaʻi, pule ma a latou faalapotopotoga faapolofesa i auaunaga a le soifua maloloina. Valaauina le Malo ina ia taofia gaoioiga e faatonutonu ai le faaofi atu o Physicians. Po o isi ituaiga fomai e i ai o latou poto faapitoa i nisi o le tausiga o le soifua maloloina e faatumu ai avanoa o lo o moomia mo ni fomai ma isi tagata faigaluega o le soifua maloloina. Ua tusia e le Asosia Fomai se tusi na sainia ma tuufaatasi ma le Asosi o Tausi Soifua ma le Faalapotopotoga o GP ma tuuina atu i le Minisita o le Soifua Maloloina Doctor Shane Reti e taofia ai lona aumaia o se talosaga aloaia i le Kapeneta. Faaalia le Faatonu-sili o le Asosi o Fomai, Sarah Dalton, e leai se galuega e mafai ona faia e se physician e le i faia e se tagata faigaluega faale-soifua maloloina ua aoaoina i galuega i totonu o lotoifale o le falemai. O PAs po o physicians o lo o avea ma tagata faigaluega a le soifua maloloina i Amerika i Mātū talu mai le 1960, faapea foi i Peretania talu le 20 tausaga talu ai. O faafitauli tau soifua maloloina i le atunuu le taimi nei, na afua mai i le lē lava o le aufaigaluega ae le o le leai o ni galuega pei ona tusia i totonu o le tusi. E tasi mai le toafa tagata Niu Sila na faia i ai suesuega na faaaogaina le kamupani a le Temu e fai ai faatauga, pei ona faaalia i suesuega na faia e se tasi o faalapotopotoga i Niu Sila, e tusa lea fuainumera ma le 1 miliona o tagata Niu Sila. Na maua foi i faamaumauga, e tusa ma le 14% na fai faatau i luga o le Shein. O le Temu ma le Shein o kamupani Saina. O le Shein e faapitoa la latou auaunaga i lavalava, peitai o le Temu e maua ai so o se ituaiga oloa e aofia ai foi mea a fale, mea e faaaoga mo taavale, mea faigaluega e alu i le tise, ma isi. O le Temu e tele ina faaaoga e tagata la latou app, ma e tele a latou faatosina, ma e tele ina faia a latou paʻū, faapea meaalofa ma ua fua pei ona lipotia e le One News. Na faailoa i le sooupu a le Temu, ina ia faamāmā avega ma fesoasoani i tagata e ala lea i le faapaʻū o le tau o oloa, ae le o se faamoemoe e soona faaalu ai tupe a tagata faatau. O le fautuaga a le Tear Fund na nafa ma lea suesuega, aua le faatauina mea e telē moomiaina i lou fale, ma aveese le app ma le telefoni ma le tosina ai i a latou faatosina. O le aso ua faatulagaina e fai ai galuega o le puipuiga o le gataifale o Samoa e aveese ai pusa lauoloa e tolu na tafefea ese mai le manawanui e aofia ai le lua o lo o opeopea i le sami. Na lipotia e le One News, ua faamaonia e le Malo o Samoa le galuega e faia e aveese ai pusa lauoloa amata mai i le aso. Faailoa e le Taitai o le Vaega o le Puipuiga a Niu Sila, e tusa ma le tolu aso e faagalueaina ai le aveesea o pusa mai le sami, ma e mafai ona faaopoopo aso fua i tulaga o le tau ma le tai. Ua pasia i lona faitauga faalua le pili a se faipule o le Labour e avea ai ma solitulafono mo falefaigaluega le gaoi o totogi o tagata faigaluega. Sa mafai ona pasia ina ua lagolagoina e le New Zealand First lea Tulafono Tau Faaofi. O le taimi nei, o tagata ia sa aitalafu ai falefaigaluega e o agai i le Pulega o Mataupu Tau i Galuega, peitai, o se pili a se sui faipule na folasiaina i lalo o le faigamalo a le Labour, na pasia lona faitauga faalua i le pō o le Aso Lulu. O le tamaitai faipule o le Labour Camilla Billage e ana le pili o le Crimes Amendment Bill, na ia faaalia e matuā moomia lava e tagata faigaluega se suiga i le Tulafono. Afai ae gaoi e se tagata faigaluega se meatotino a se falefaigaluega, o le gaioiga muamua lava e fai e le falefaigaluega o le vili o leoleo. Ae a gaoi e le falefaigaluega se totogi o le tagata faigaluega, e tele feuiaiga ma faigata foi auala e uia e le tagata faigaluega ina ia toe maua mai lona totogi po o lana tupe, pei ona saunoa le tamaitai faipule. Na maliu Liam Payne nai le faaili o le One Direction ina ua paʻū mai le fogafale tolu o se faletalimalo i Argentina. O le 31 tausaga o lona soifua lea ua maliu ai. Na taua i lipoti, e le o mailoa pe na faasuaava pe na tagofia foi ni fualaau faasaina. Sa i ai le fuafuaga e fai ai sana faafiafiaga i Argentina i le masina talu ai, peitai, na toe tolo lana malaga taamilo mo ana faafiafiaga i Amerika i Saute ona o ni faafitauli i lona soifua maloloina pei ona lipotia. O le pō anapō na fai ai se filifiliga a sui o le Vaega Faaupufai a le Green, pe ono tatau ona faaaoga loa le Tulafono o le Waka Jumping e faatea ese ai Darlene Tana ma le Palemene. O lea Tulafono e mafai ai e Vaega Faaupufai ona faatea motu se faipule e le o toe i totonu o la latou faafaletui. Na tetee le Greens i lea Tulafono peitai, na finau taitai o le Vaega Faaupufai o le mataupu i le tamaitai faipule o Tana e tatau ona sui ai lea finauga. E ui i le oo o le mataupu i le Faamasinoga ma se apili a Tana, peitai na faaauau lava le fonotaga. I se faamatalaga mai le isi taitai o le Greens, Chloe Swarbrick, mai le iugafono, e faapea na malilie uma sui e 185 o le faafaletui na auai i le fono ina ia faaaoga le Tulafono e aveese ai Tana mai le Palemene. Ua maea tuuina atu se tusi a Taitai o le Vaega Faaupufai iā Tana ma tusi i le Fofoga Fetalai e faailoa ai o latou atugaluga ma ia faatulai ese Tana ma le Palemene. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Faatalofa atu talafou i lona faaopoopoga o le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. O le isi laasaga i le mataituina o ni vaega e aafia ai le siosiomaga o afioaga e lata i le vaega na goto ai le vaa suesue a le Malo o Niu Sila, ua galulue faatasi ai nei le vaega o le puipuiga a le Malo o Niu Sila ma se tasi o kamupani mai Samoa le ARK i le tosoeseina mai lea o container e tolu i le pau matū lea o le opeopea lava i luga o le sami, ae pau le vaega muamua na o latou faatino, o le faaaogaina lea o ni maea e taula ai container ina ia aua ne i tafea ese mai le nofoaga o lo o i ai. Ae ua maua i ata na tuuina mai e le Vaega Suesue a le Malo o Niu Sila, o lo o maua ai se vaega o le suauu lea ua salalau solo i luga o nisi vaega o le sami i gatai ane o Tafitoala. I le tapenaga o vaega o le Fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega, o lo o faagasolo ai pea lava fonotaga a le Kapeneta i lenei vaiaso, na avea ai le taumafa o le i'a o se tasi lea o mataupu sa talanoaina, talu ai o le ono aafia o i'a mai i le ogasami o lo o ua salalau ai ni vaega o le suauu i le vaa na goto a Niu Sila, o lo o faaauau ai lava ona taofia ni fagotaga po o ni faigafaiva i ia vaega o ogasami. Ae ua tapena ai foi le Kapeneta e silasila i le isi itu o le taofia o le o i'a le auina atu i fafo mai vaa fagota ia o lo o lauina mai ma teuina i le uafu i Matautu e faaaogaina mo taumafa o le fonotaga, ma e faatino foi suesuega i ogasami no latou fagogota ai, ia aua ne i ai ni i'a e faaaogaina mai nisi o ogasami ia e lata i le vaega o Tafitoala. O se tasi lea o luitau mo le fonotaga i le taimi lenei i le tulai mai o lenei faalavelave, o le ono aafia ai o le taumafa o le i'a e le gata mo afioaga ma nuu o lo o lata i ai ma le mamalu o le atunuu, ae faapena foi le fonotaga ua tali malo ai Samoa. E 25 miliona tālā le tau aofa'i o le galuega o le toe sosooina lea o le malae vaalele i Faavaomalo i Faleolo, o se vaega o le a faaaogaina faapitoa e vaalele laiti i faigamalaga i Amerika Samoa, o Toga, Fiti, Tuvalu, Niue ma le Atu Kuki, atoa ai ma faigamalaga i Upolu ma Savaii. Faailoa e le Afioga o le Taitai o le atunuu, Fiame Naomi Mataafa, o le atinae lenei ua fuafua e avea ma nofoaga autū o le Pasefika i femalagaaiga i le ea. O le atinae foi na faatupeina e lo tatou lava Malo mai i le Pulega o Malae Vaalele ma ana paaga na galulue faatasi. Ua taunuu i fanua le 130 o leoleo o le Malo o Niu Sila, lea o le a galulue faatasi ma leoleo o le Pasefika faapea foi leoleo o Samoa i le leoina lea o le Fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega, lea o le a amataina i le vaiaso fou. Lea foi ua i Samoa le vaa o le manuao a Niu Sila faapea foi le manuao a Ausetalia, ae o lo o talia le vaa o le manuao o le Malo Peretania, lea e tolu i ai vaa o le puipuiga i ogasami a o faagasolo le fonotaga. E silia i le 300 leoleo fesoasoani mai atunuu o le Pasefika ma paaga masani a Samoa mai Niu Sila ma Ausetalia o le a fesoasoani i le puipuiga o le saogalemu. Ua tatala aloaiaina e le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Doctor Naomi Mataafa, le poloketi e silia ma le afa miliona tālā le afioaga o Tufulele i le toe faaleleia ma le teuteuina o lona vaitaele tautaua i talafaasolopito o le atunuu ia Tufu Malele. O le galuega e aofia ai ma le tatala aloaiaina o le latou fale komiti fou e galulue ai tinā ma tamaitai, ua suia mai ai lo latou faleapa lea sa tu i luga ane o le vai e faatino ai galuega a le Komiti o Tinā o le Afioaga ma le leoina o le vaitaele pe a agai atu nisi e faamalu ai. Na afea le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le atunuu, le taua o le tuuina atu o le faamuamua i atinae faapenei e leoleo ma puipui ai punaoa faalenatura mai i suiga ogaoga o le tau. O le soifua atinae ma le taunapo e aputiputi a tatou alagaoa mo le lumanai o Samoa, o le tatou faiva e soa faatasi. Aemaise lava i le tatou i ai i tulaga maaleale o suiga ogaoga o le tau ua aafia ai le lalolagi, ae aupito sili ona afaina ai atumotu laiti e pei o Samoa. O ia poloketi e lua o lona tau aofa'i e $898,731 tālā ma le 46 sene. O le poloketi lenei sa fuafuaina e alii ma faipule o le afioaga ona o se faamanuiaga e tumau ma e oo lava i le faavavau e ao ona faaauauina e augatupulaga uma ina ia maua pea le suavai. O tala fou ia mai Samoa mo le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia. Ua 2 minute tea nei le itula e 4, na o faafofoga mai le atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala fou o lenei aso, mai le susuga ia Tasesa Lam Sam, ia aemaise o tatou tala folosifoga laumua pei ona tapenaina e le tamaitai ia Ana Faasolo. I le itula e 8 le aso Gafua o le vaiaso fou, ona toe faafofoga lea i ai. Ia o lea ua tatou i ai i le toe itula mulimuli o le tautua, ia o le foe faatini a le siufofoga laumua e faatini ai foi foe lea i lenei taimi. Ia, ma lenei foi vaiaso, ia lea ua ma galue atu ma si ou toeaina le matua lea o Tufue. Talofa. Aua le tau le pua ma lafo. Tau ma se La foe faatini lava ia o le manava o galuega ma tiute. Talitonu foi ua pisi i luga o le auala i latou e agai i aiga, nisi e o i faigaluega. O le eseese ia o lagona o tagata ia e lua. Tagata la ua manava ma le tagata e alu e faigaluega. E sao Na ou maua foi i le mea lea o le faigaluega afiafi. O le faanoanoa ia so. Tusa o lea ou te oso i lalo o le pasi i taulaga tafatafa o le maketi ou te alu atu faigaluega. A o la e tau o tagata e o atu i luga o le pasi ua manava. Faapea e tafia pea ia o le vaega lea ua manava. Le au vaega la e sifi po i Samoa, a? Ioe, leaga le galuega afiafi alu ai ma le po. Ia, e sao lelei. Faanoanoa ia, aemaise lava tasi, pe faapea o leai ni malo i le fale lea o le a fai le fale talatala. Oi, sole. A lea ua o ese ma le fale o faigaluega. Se e te alu fua o lou loto lea i le talanoaga lea, aemaise pe a taunuu mai tagata mai Samoa. Pe te alu foi i Samoa, o faapea o oe la e te i Samoa, a lea ua o atu ni malo o le tou aiga i fafo. Ia, o lea o le a fai le fale talanoaga, ave atu o le a ta le lima mai. Ia, faaauau solo toe pue le pasi ou te alu i faigaluega. Faigata ia o lea mea. Ia, e sao lelei, aua ou te iloa le fale faigaluega lea sa e galue ai le faafesagai e mamao lava ma le ma le RSA. O le a se faalogona i le po aemaise faaiuga vaiaso i ina i le e lelei se faigaluega pe e tau le kia se litio e faalogologo ai musika a le RSA. Sao lelei. Taimi la nei o Aso Faraile. Ia. Le patui foi lea o le happy hour le happy hour sa le RSA. Ia. E te alu atu la i tagata ia mo te faigaluega aua lea ua manava. Te vaai e le gatusa le ovae foi lele a. Ae la ua tala atu la ua nanu mai ata ita. Ia. A le taimi e leai se e le i e le i faapela le laa. E faa-Samoa. Ia ua le matala le faa-Samoa ua le alu le nanu. A o le lima e toeitiiti tu le tamata mai. Hey Stu! Faiga lenei ua o lou igoa tu fou mai. Hey, what are, how are you man? How are you? Ia, o taita ne fai atu sole, ti tu mai taita le tatu faigaluega. Ia, na ata lea, ia o le laa e le paleni. Ia, pei o uiga na o aso faapenei. Sao lelei. Le faaiuga o le vaiaso e moi lelei lava le lau tala Tufue. Ia faaiuga o vaiaso, ia taimi ua toa sifi po ta ite faigaluega po oi sole. Ia aua la e pei lava la e tātā ia le RSA i o le galuega sa ae le o lena i Matautu. A le o lena, o isi pa na i ina i Matautu, sole, le po le Tatiana e po le aliga o le pa na sa i ai i aso la. A le au toomalatai, oka, pei lava la e ta te siva i Ia, e tutusa taua tasi. I te vaai le galulu atoa o le falefaigaluega le faili a le RSA i le faaiuga o le vaiaso. E amata la i le taimi lenei. Ia, o i latou e o i tua, o nisi e tuli le vaa e o i Savaii, la ua alu le po le la o le 3 po o le afa o le 2 e o ai pasi. Ia, taufao pasi e o i le itu Falelatai, o isi i Lefaga, Safata, o Aleipata. Ia, ua o tamaiti aoga, e o faatasi ma tagata faigaluega. Te vaai e le tutū tagata, a, i le pisi foi lea. Le tuliga o pasi, a, te vaai atu le o, le taufao, oka se tumu o lea pasi, ia te vaai atu taufaofiofi. O le manaia ia o le mafutaga ma uso ma tuafafine i le galuega i le taimi la i Samoa. A toe nofo i le taimi lea ma toe mafaufau, faapea sole. O le manaia ia, lea la ua taape ua alu le tagata e pei o te sau taitai nei, o isi ata ua o isi nuu. Toe fesootai la i le Facebook. Toe talanoa i aso la. Toe talie i aso la. A vai la, tama la ia i le Aso Faraile. So lea ua manava lea ta te alu atu te faigaluega. Te vai e le gatasi le o vai tama. Aso Gafua la. I te vai e ua fale lago mai. Se ua leai ma se tupe. Ua leai ma se mea se. Ia na, o le olaga na e le o maua i taimi nei i nei atunuu. Ah, Ioe. Ia, ae o, sa maua le fiafia e le, pe fai, pe leai se tupe, pe laiti totogi i na vaitaimi. Ia, e leai ma se popole foi lele, aua la iloa la e mafuta lelei ma matua. Ia, e sao oe, e sao lelei. Ia, pei o le tulaga lena na tatou omai ai. O le malie ia o lena taimi. Ia, lea ua tatou i ai i lenei atunuu o Niu Sila. Ia, malo lava le onosai. Galuega ma tiute, ia lea foi ua ma mafuta ma le ulupoo lea o le sui vaaia lea o le Malo o Niu Sila. Palemia, Sigalase. Ia, ae malo. Fai atu le taimi lea na e sau ai nei tatou feiloai ma Pule Magafa i tuua le tatou ofisa. O le milimiliga o lou ulu. Fai atu mai, e ese le manaia o le ulu o si ou brother lea. Ala no sa tau fai atu lau tala ia oulua ma le taiga pule magafa. I le taimi na ou sau ai ua afe le faleoloa ia tatou i Canners Creek. La e tu ai toeaiina pe 75, pe tai 75 lau au vaai ua matutua. Lea na ou faamatala nei i le atunuu. Ia, ua alu atu loa fai lau faatau, ou sau loa sau le taavale. La tau sau le taavale, e tamoe mai le isi toeaina na pe, ia pe o le matua faapena. Mai, ua, ai alu foi amata le lua galuega ma tu foi le aso. Fatu i, le o alu e faigaluega fai mai. Ah, fatu, ei se mea, fai mai. O ai foi le suafa o si tamaitai lea na manaia le la tiute ananafi ma Tufua e mananei. Fai atu na e faafofoga i le leitio, fai mai, leai na ou matamata i le Facebook. O fai atu loa, au te ofo la i lu le iloa o le suafa o le tamaitai. Ia ou talanoa loa tau ifo, fai mai, oi ia lena la. Fai atu sole tau soo e Tufua le igoa o Pulemagafa alii ana te le iloa. Toeaiina ia tatou Pulemalua leaga tau faapili tele se sole se sole a se e faalelei. Manuia le faaiuga o le vaiaso, ia o nai faamanatu foi E i ai le pepa lea i ou luma e toe faamanatu ai le faamoemoe lea o nai tinā. Manaia. O le free screening o le cervical screening clinic. E fai la i Kenepuru i le aso a taeao, e amata i le 8:31. Yeah. Na sa avatu le numera le la vaiaso ma lenei vaiaso ia tinā, ia o le tuufaatasi tamā e Manaia. faamalosiau. O le age group o le vaega lea e talia 25 i le 69, 25 tausaga i le 69, Yeah. fai fua le latou siaki. Yeah. Ia, ua ala foi taumafai e faasaoina soifua, aua e ala lea i le maua o results po o le taunuuga o siaki nei. Mafai ona e text le numera lea Tracy 027 3107 643, fai Tracy o lea ou te alu atu taeao, ia alu tama e muli tinā, ia 25 i le 69 tausaga le matutua lea e talia. Manaia. Ia, aua ne i misia, tama a tinā, ia tama faamanatu ia tatou tinā taeao, te ua pisi foi nai tinā taeao i mea e fai. Ah, Ia, mo... E tatau ona faamuamua le vaega lena, ia, o siaki aua foi le soifua maloloina. Ia, sao lelei. Ae, o nai faamanatu ia o le faaiuga o le vaiaso na see atu i le isi faafiafiaga. O le suiga o le tatou polokalame i le vaiaso fou, Ia. o le a tele lava na maua mai lipoti mai Samoa. Ia. A o le tatou tala fou mai Samoa, e faapenei le faiga lea na fai i le vaiaso fou. Ia. O le a leai se avanoa e pue ai e Tasesa le tala fou. Ae o le a lafo mai le script po o tala la e tusi i Samoa, ia ona faaleo lea e Pule Magafa, ia ona fofoga atu lea mo le silafia e le atunuu. Talu ai ona o le a pisi lava ia Afioga i le Alii Pule, ia Tasesa, Murray ma le tatou vaega lea i Samoa e taape solo i le fono lea a le Commonwealth. Ia. Ia pei o le mafuaaga lena. Ae o tala ia mai Samoa, e tusi ai Samoa na imeli mai lea e faitau i inei i Niu Sila. E le faletua ia Talamilo. Ia, le, ia, le Pule Magafa Talamilo. Pule Magafa. Ia, na te faaleoina tala, ia ona faafofoga lea i ai i le vaiaso fou mai le Aso Gafua i le Aso Faraile. Ia, lena. O suiga lena. Ua ese foi lau faalogo i le au valaau lea na valaau mai ananafi ma nei i le tatou ofisa. Le le, le Ua le. fou tagata ia foi lele, mo tagata matamata. Ia. A fai atu o le sau o le valaau. Tusa o le lavea oe la vaega le au maitau. Ese le au faalele, o le vaega le au maitau le te. Se o le ulupo o le au sole. Ia, ia e faafetai ua tatala mai le atu ponapona nai tamā fou ia na valaau mai le tatou tautua. Ia, e malo. Ea, na fai le saunoaga foi a Pulemagafa nei fai mai, ua faalogo atu i le manogi mai o le koko o Samoa. Ia, e sao. Aua e tatala le faitotoa lea, ia e puna mai le koko i tua, manogi ai totonu o le tatou ofisa. Ai la o faafofoga mai se tasi o tatou au faalogologo. Ia, ua ou te i la nei le tuitui mai nei le faitotoa mai, ua ou sau ma le faamanuiaga lea e tali i le tou koko Samoa lea na tau atu nei i le, a. Oh. Ia lea la na, e ala sau tofo i le pai lea na. Fe, fe, ua laki o lau tafiofia o au. Ia. Ae manu e uma lelei a le pai. Ae atu faamama lou, faamama le sausau faamolemole o le inisi o le tatou faigaluega lea le i. Faafetai tele lava mo le pai matagofie, faamanuia le Atua ae. Ia, le a sau faatulagaga tasi o le 10, e fia? 10. 10. O le a le itu e 10 ai le pai? E lei le pastry. Ia, ma fruit la na fai ai luga. Ia. Ia ma le custard. Ia. A o lau tofa foi le pai, e leai se suka. Manaia leai se suka. Leai se suka. Manaia tele sa. Sole. Ia, lena. Champagne. A fai mai la, o le faaupuga la mai, fai mai, ia, o le pai lea inu ai le ti o le tou ofisa, e sami ai le vaiaso o le au popo. Ia, e tusa lea. Lele le vaiaso nei faauma nei. Manuia tele vaiaso o le au popo, o le amata mai le Aso Gafua e faaiu le aso nei. E tele tufu. O le vaiaso foi nei le faatau ai le gagana nai o tatou uso Niue. Ia, e sao. Fakaalofa laia atu. Ia manuia le gagana Niue lenei vaiaso. Malo, sao lelei. Ia, ae se i faatalofa mo le vaega lea ua mafuta mai. Ia, ona talo lea se tatou pese, faasolo le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Pastor Ioane Tamalii le Pua. Ui, ia, susuga ia Pastor lea. Ua fai le faleaiga na e mafuta mai le tamaloa. E fai le maumaga o le tamaloa i Aukilani. Ia. E tufa le aulotu. E tufa. Oh. Tufa talo susu. Alo pe fale fish and chips ai. O ta fai foi ia tau pepe, malo faafetai tele lava, faletua Erica Maoe, ia o faafou Deep Lady, ia aemaise foi le faletua Tinei, Aria Tinei, ia onosai, ia e le faigofie mea o mafutaga valavala. Ia, ia aemaise foi le uso ia Ioane Sokimi, ia malo lava faafetai, Risati Alisa, e faataga loa tama ia tau fetuli mai luga o le tatou leitio. Ioe, e maafeafe foi le fetalaiga ia Vaifale ma Alesivaa. Malo lava le mafuta mai. La tatou ulu pese lea ma le Tatiana. Ia, ona faagasolo lea o le tatou polokalame o lenei taeao. Afiafi. O lenei afiafi sole. Se vaai la, e ese lava le mea lea alu i lou mafaufau. A foi o le isi faailoga lea e tau mai ua matua. Galogalo mea. Ua vili mai le afiafi i luma i le taeao, ae vili le taeao i tua i le afiafi sole. Mea le le galue taitoalua. Aua ana galue toatasi, faapea tagata la i Afelika, o Alaska, faapea sole. Ia vai le taeao po Niu Sila. Ua laki la le tatou olua. Ua laki le tatou olua manu te faalogo mai ana nei se fulu na te tiute. E manuia galuega o totoe o le afiafi. Ia. Malie lou sa ma mai le aiga. Ioe. O le a taunuu mai ia te oe i le Aso Sa 27 Oketopa i le 5 i le afiafi i Lower Hutt Event Centre i Wellingtone. Se aso lelei nei mo oe ina ia e malōlō ai ma maua ai le mana o le Atua i lou soifua. O le aso vavega ma galuega mamana a le Atua o le a faatinoina ia te oe. O le a e mauaina ai foi le suauu e faamanuiaga e leai sona tau. Ua ni e masia lenei avanoa taua. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai mai 021 501 271. Soifua. O lea ua 17 minute o tea nei le itula e 4, le siufofoga o le Moe Wellington ma le tatou polokalame mulimuli o le foi faatini, tali lima, ia ona tatou faamavae foi lea mo lenei aso mo lenei vaiaso. Ioe, malo lava foi i latou sa nofo fale ma taputapuai mai. Ia le upu a le tatou atunuu, ia e le e moi lava le au ta'i ae e sili lava le tapuai. Latou la e faia le faiva o le tapuaiga. Ia, o lea e faailoa atu foi i le atunuu, o le tele o fono ma tala e faatatau i le fono lea i Samoa, na ua i luga o le Facebook a le Siufofoga o le Laumua ma le tatou YouTube. Maua sou avanoa i le weekend po o le faaiuga o le vaiaso po o nanei, maimoa i ai, na i ai foi le feiloaiga a le Palemia ia ma le au tusitala ma le tele o Faauluuluga o Matagaluega i Samoa, lea na sau nei i le aoauli. Na ua i luga o le tatou Facebook ma le YouTube. E oo foi i tatou tala fou lea e saunia e le aufaitala fou tatou, Lauano, Savelina ma Ana, na ua i luga foi o le Facebook ma le YouTube. Ia, e oo foi i tatou polokalame o le vaiaso, ia i uma i luga i ina, ia toe ki maimoa ai le atunuu, ia so o se taimi lava e te filifili ai. Ia manatua subscribe i le tatou YouTube. Ia tago e omi le mea lena o le follow, F O L L O W. Ia po o le F O la O foi follow. Avea oe ma uo o le tatou auaunaga. Ioe, ia e faafetai foi ia i latou tatou paaga i luga o le Facebook. O lea ua matau atu o lea ua amata ona tufa ma faasoa. Ioe. Ia po o le share ia tatou polokalame i lea aso ma le aso ia tatou paaga. Ia ona ona faamanatu atu pea o lau fesoasoani foi lena i le tatou tautua i le aso ma le aso. O le a sau fautuaga e ave mo Tasesa ma Mari lea i Samoa i le tapenaga mo le agai atu i le vaiaso fou? Tuu ia le Afioga i le Alii Pule na o nai tauso ai le galuega. Ia, o lea matau atu e pei e foi lele a tutū mai tauso ma ni tagata foi lele. Ia pei e vaai atu lava pei foi lele fetoai tauau. Pe a pue ata. Ia ma pue ata. O le mea foi la lena, tau foi lele, tau fai foi lele, fai ma faavava. Ia, ia. Ona e i tagata e tami mai tua. E te o televave mai se fai Ia, manaia. A le ala u, la sau e A le fautuaga, ia, ta se sa mari, manuia le faamoemoe i lena vaiaso, matua pue ata ua la pisi, faava laitiiti pe a pue ata. Le ala uiga le faava laitiiti. Aua le soso i totonu i tagata e pue ata, soso foi lele, pei ona e taua nei. Ia, o lau fautuaga, fai ma pamu pau o le lua taavale. Ia. O lana talanoa mea nei, pei se rim ia la e pau mai. Fautuaga foi na mo le malu o le atunuu. Ae vaai atu, fai mai alofa i si taavale, fai ma pamu le pau. Ia, le vaai atu a la e pa, le alu a, ia, ai, tatau ona pamu le pau o le taavale. Ah. Ia, lena, manaia nai fautuaga, aemaise la, o le foi lele o le vaivai o le pau, ae vaai atu tagata la i Samoa. Se le o le tagata Niu Sila, le tagata le le sau le taavale. O le Niu Sila le alii le le fealuai ma le taavale le le au vaivai ane lava le pau. Ioe. O le mea lea e le tupu tasi. Ia. E i ai le tinā e matua le iloa ave taavale. Ia. Ae a o le taavale foi lele ma le tama o le aiga. Ia. Se pei o la e o ma le Komesina o Leoleo. Le a le uiga o lau tala. Ua lele la ave ai se tama le taavale le iloa na laisene iloa ave ave. Ia. Tinā le nofo i autafa. Se pei o le Komesina o Leoleo. Fai mai faalemu, emo le sign. Ah, vaai lea, tusa iloa uma e le tinā. Ae ese foi la le moliga o lana fautuaga e le tuualalo i se tama. Ae a na o le tama faatafa i tua, sau la ave le taavale. Tua le iloa ave le taavale. Ia, o le mea foi la le itu lea e nofo ai le tinā le pito i luma, fai ma pamu le pau na i luma o le taavale i tuagavale faamolemole. La le mea te mo fautuaga o le weekend. Oi, sorry. E le, sorry. Ia, ae aua foi la o le faatonutonu taavale a nai tinā na. Ia, la e iloa le tama la, e la e le va o taavale, ua la e iloa le tama le Tulafono. Ia, e sao. Ae te faalogo la i ai pe a ua vaai atu ina ua latalata fai mai, le taavale taofi, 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 taofi. Ah, Na, e faalogo mai lava le aiga le lea. tele na mo lua taavale pe alu. Vai se kuka manogi o le afiafi. Se tinā, se fai faalelei tatou. Vai se kuka manogi o le Manaia, afiafi. manaia. E tali foi le sua e latou le faigaluega. Ioe. Ia ese foi le lalolagi lea tatou te i ai tasi. E sao lelei. A fai atu le kuka e tinā, e omai tamaiti e fia ai meaai foi e Ia. mai le faleaiga. Ia. Ia pei o aso ia i Samoa, o le meaai au fai, o le meaai na e alu uma ai tatou. A o le a la sau, o le a la sau aikia po o sau se vaega foi lele e te faia ia ai tamaiti i le meaai lea? A faapea la e o atu tamaiti o le supo, ua e masani ai e le fiafia i le supo. O le a sau aikia i aai ai? O lou tago e fai le supo aua ne i i ai se. Ia o le a le mea e mafai toe fai o lau atu ai le fia ai le supo ia. Fai vai le toast, vai le toast na le. O au la lau aikia ia ai e le supo. Ou te vaai atu loa i meaai, o po o totoe ni mea e fiafia i ai. Ia. Ou alu loa ave, nana i totonu o le kapoti ae loka. O lau kia na e te vaai e taamimilo, taamimilo, Dad! Ua leai se mea mafai. Dad! Se tatala, Dad, se tatala. Te, te, te vaai atu loa ua amata, Dad! Ia. Se tatala, Dad! Ia, ua vai loa loa lea, ua fia ai ia. Ah. Sau loa ai loa le supo. Sau loa ai le supo. Manaia. E se lou faapologa tamaiti sona. Tala mai o le taua. Tasi. Manaia. O le ufalia Isaraelu. Manatua le ua maliu le isi taitai o le Hamas. I. A lea la i ai le isi latou taitai fou lea e le leva foi, lea na maliu totonu o Iran. A le fou faaalia mai i le tala lenei taeao lenei aso, ua maliu foi le latou taitai lena. Sole. Tali ese le taitai o Iran lea na ese le taitai o le Hamas lea na fai ava foi lea. Lea na taitaia le Hamas i le taimi o le osofaiga i le aso 7 Oketopa le tausaga tea nei. Ese la le tagata lena. Lea la ua oti le tagata lena na fasiotia i totonu o Iran e Israel. E le i mamao atu. Lea la ua i ai le latou taitai fou, a lea foi ua oti foi. Tulou le gagana Samoa. Ia, ua faaalia e Israel ua, ua, ua maliu foi le tagata, ua fano foi lona soifua i osofaiga a Israel lea e fai i le taimi nei. A lea la e faaalia e Netanyahu, o le, o le oti o le tagata lea, o le amataga lea fai mai, e fai mai Netanyahu, the beginning of the day after Hamas. Tusa o le, o le, o le, le ua fano le soifua o le latou taitai lea na faia le osofaiga. Ah, Le latou taitai fou la lea foi ua fano le ola. Fai mai loa lea o Netanyahu, ia o le amataga lea o le aso fou ua uma ai le Hamas. O lona uiga, pei e foliga mai lea ua vavala mai lava e le tau maea o le taua. Ia, toeitiiti 100,000 tagata manunua, ova ma le 40,000 tagata feoti i Gaza. Tatou faasaga atu la i le taua lea i Lepanona ma Hisbollah. Le i totonu o Lepanona le Hisbollah. O la ua faaauau pea le taua, ae o la ua aumai le tala mai le Hezbollah ma ona taitai. Isaraelu, talia le ceasefire po o le faauma o le taua, pāpā pe o le a e le, o le a atili ai ona e tiga le mea matou te faia outou. O le uiga o le faamatalaga lea. Toniga mai no le pea. Ioe. La e vaai atu le lalolagi, e pei o le Hezbollah lea e taulamua e faauma le taua. Ia aumai Netanyahu e leai. Ia leaga la e sau ai ma le manoa i tua. A le, a le tuua le pāpāofana, o le a outou tofo i se isi tiga, ia e le fiafia ai la Israel i le tala lena. O i la i Yemen le vaega lea i le Houthis, o na ua faaaoga e Amerika i ina, ia ana mea tau matautia, e le ni niukilia, lipoti mai le Pentagon, o lo o faaalia ai, o mea tau ia ua faaaoga e Amerika i le Houthis, po o le a, Yemen, po o le a le loloto ma le mausali o le teumaluina o mea tau pe maaa ola puipui e malu e malepe a. La la ua faasolo i le taimi nei, ona o le Houthis, o latou ia lea e tafana ia vaa ia e feoai i le va lea, vaa oloa, ma mea o vaa suauu. Ia lea la ua i Amerika i e leoleo atua le Houthis latou ma taufai tapea i lalo. Ae fai mai ia le manatu o tagata ia e taitaia le Houthis, o le a pay e Amerika le price po o le afa, o le a tele le afaina o le a oo i ai, talu ai le latou mea lea ua fai. O lona uiga, o se tala fiafia mo tatou, pei e foliga mai lea ua tau vavala mai lava o le amata ona tau faaiu le taua. Ae o lea ua uma ona sauni ia Isaraelu i le taimi e osofaia ai vaega le militeli a Iran, ae latou te le osofaia le vaega lea i suauu ma le vaega lea i niukilia. A o lea ua aumai le fautuaga a Lusia e ave ia Isaraelu, a ua lava ne i e osofaia le mea o i ai suauu a Iran. Ioe. Ia, pei o nai tala lata mai na o le tau alagaliga misi atu i le taeao. Ia, o faalogologo atu nei i le tala na te aumaia. Ia. E sao lelei lava, e foliga mai ua amata ona siilima. Ia, ou te iloa foi vaega ia, na ona faapea mai e foi lele faauma le taua. Ia, ou te iloa a vaai, a faapea lele faapea la ua siilima, e le, ua la ua latou iloa le iuga e uma ona siilima, ae toe aumai uma e Isaraelu, a, molia i solitulafono ia na latou faia. Ia, moni, sa. Ia, o se tala lata mai la lena, talosia, aua e tatou te le mananao e tupu ni taua ma afaina ai le suauu, afaina ai le tau o le tamaoaiga o le lalolagi ma mea uma. Tatou te mananao i se lalolagi filemu. Se i uma atu tatou ona pisa loa lea o le lalolagi. O le, o le po ananei lea la taalo le auala mate maa Tonga ma le au Australia, le Kangaroos. Oh. Ia po o le tee o le iva na e sau e fai Australia. Ia. A o le aso a taeao, i la po o le 7 i le afiafi, po o le 5, se taimi le va o le 5 ma le 7, siaki pea le Sky TV. Ia. O le a taalo ai le au o le fetu Samoa ma le au o Tonga, teine. Ia, fai le taaloga lea, Australia. Pe o Suva lea ou te vaai atu ai i le mea lea mai. Oh. E fai ai la le taaloga a teine. A o le aso a taeao, o le a tuua ai loa le Toa Samoa Australia ae malaga mo Peretania. Ae faatali mai Peretania matua leva tele na koleni ma tapena le au o Peretania. Oh. E le o matua feita le mea lea na faiaina ai le latou au 2022. E le o iloa mai Peretania le mafatia o Niu Sila i parade na fai ai. Talu ona ou ola, o le tala foi o tagata ia na feola i nei Polulua. Ia. I le fia sefulu tausaga lea i nei, e le i vaai ni parade faapea le mea lea na tupu 2022 i nei. Ia. Na o le tutu o leoleo matamata e leai ma se isi i lotea le au parade, oh, Ia, na. tutu i luga o taavale, sisiva le moa o le auala. E le na tatou, le na tatou molimauina i le taimi na o ifo ai solo i luma atu o le tatou ofisa. Ia. E nonofo mai isi faamalama o. Tuai, a o le faafetai foi i le alii leoleo i Niu Sila. Leoleo. Latou te le i faaaogaina le Tulafono e faasala ai, pau o le mea o le mataitu te ula se isi. Ia o ia ia kena squeak i le Aso Sa lena i le isi aso. Oi sole. Toeitiiti 3 itula o taamilomilo taavale o i Waitangi Rua o mai ia. Ae na o le matamata o leoleo. Tonu. Oka, oka le matautia. Ia, Samoa e, aua ne i fai ni parade. Ae te iloa, ou te iloa Tufue. Ia, o ta i ai pē nai vaega o taaloga. Ou te iloa e faaauau nei le vaega lea aua pei o le taimi muamua lea lea ua au ai le tatou au o le manusina ia le ipu o le lalolagi i le tausaga fou. Ia, le tausaga fou. Manaia lea ua faalogo mai oe e tolaulauina. Ia, se toe manatua. Na ona tau mai lava o le tatou pulu ua toe manatua le 91. E, e. Le taimi muamua na o ai le tatou Manu Samoa i le ipu o le lalolagi. Ia. E le i momoe aiga, le vaveao. Ou te iloa po o fea na e matamata i na vaitaimi i le 91. Ia. O fea na i ai le taimi na? Ia, o Savaii foi. Tasi pe lua ea pe tolu TV a le nuu. Ai, a, ka se tumu. Tumu, a. E alu lava le tagata ma lona ia afu i o le fale le aiga. Tai lelei foi nei aiga. Ia, e sao lelei. Ia, e sao, te manatua lena taimi. Moi. Oi, sorry. E i le taaloga lena tu le vaveao o le aso loto tamaiti. E ta le tolu alu atu, ia na uma le taaloga, ia, alu ane ma faapusa aiga ua amata ia, ia umu foi tapena i mo le loto tamaiti. Ia, vaai la e le momoe mai lava le po, e alu le aso atoa. Ah. Matautia, ia, manaia, malo le taumafai teine. Ioe. Faapea foi aua tama Samoa. Moi. Ia, o nai taaloga na, o le vaavaai atu i taaloga lea o le NPC. O semi-finals. Ia. O le a taalo ai Bay of Plenty ma Canterbury. O le 4 i le afiafi a taeao. Ia. E Waikato ma Wellington, ia o le 7 i le afiafi taeao. O le uiga la o taaloga uma ia o le semi-finals o alii. Ia. Ua lea ua uma le finals tamaitai. Taeao uma e fai ai. Ou te alu i le taaloga lena taeao tatou. Le fai i tai a? Le fai i tai a tatou. Sa ua tatau. Alu i le taaloga lena. Pau lava le fautuaga, ia. Na se fautuaga muamua. Ne i te i ua sese tagata faapea o le Palemia lea ua i atu. No ane le nei osofai oe faapea. Le avanoa la lea e maua ai le alii lea o Lakeseni. Ia. Ia, pei e pau lava kava lelei lou ao te ua, ah. E leaga la o le ulu o le Palemia e i ai maaosi i la i tua. A leaga o au e leai ni maaosi. Leai, na mo mea o pou na i tua le iloa. Faafiafiaga o le afiafi. Tautua lenei siufofoga o le Laumau afa le fa. Talofa atu ia Aaron Sila, Kelemete, Kelemete, ia Tinei Aria, malo Tinei, ia o Tala Kioa, ia faapea foi ia le susuga ia Tu Ata Tangi, pe fou le susuga ia Su Ata Tangi, faafetai tele lava le mafuta mai. Ma se toeaina lea o Aveau, toeaina lea mai Ui ia, ma se toeaina matua lea o Aveau, a na ama Aveau, malo lava toeaina. Ma si loomatua lea e mafuta mai Australia, si tinā matua ia Tausaga Fagaio. Oi ia na, si loomatua. Ma sui le mea ua nofo ai. Oi ia. Ia, na uli fale o tagata matutua, ia, la e mafuta mai ma nai tagata matutua. Malo lava, tai lava. Ia ma le toeaina lea e le iloa se fale ai ai o Antelea Liva, malo lava Antelea. Ia, o Risati Alisa, ia susuga John, Ioane Saukima, John, ia manatua fualaau. E se lou alofa i si ou uso lea. E faamanatu e ia fualaau i taimi uma. Ia, manaia. A falefa, sifogo lau Pele. Viga o le afioaga o Siufaga i Falelatai ma le susuga i Polefaletua ia Silia, Silia Utai, ina ua toe 25 minute ona ta lea o le 5, polokalame o le apu faatino le sifoga laumua, ia ta le 5 o tatou mavae lea. Ioe, se foi le vave o le vaiaso. Ia, pei ona faailoa atu o le Aso Gafua le aso 28 Oketopa le aso malolo. Ia. Aso na e manatua foi e galulue e lenei atunuu. Ia, e pau tonu lava i le Aso Gafua. Lona uiga o le vaiaso lea i le Aso Faraile. Ia. Ona faitau loa le Aso Faraile pe auli Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Malolo. Ia, ua tatau foi ona faaili le barbecue ia a le aiga e potopoto ai e aemaise le mea lea i le matua tausi o talatalanoa ma e vaai toeaina po o si lomatua. Te iloa isi aiga ua leva ona fuafua mai a i latou kalena la e pipii i le fale, ia la ua faamatua lio lelei, le aso 28, ia e omai uncle ma aunty la i Aukilani, ia sau ai mama la i Samoa, Ia, moni, moni. Tatou mafuta i le aso malolo lea. Ia, moni. Manaia le faamanatu. O le O fea le tele na omai tatou tagata i galuega faavaitaimi i fale fasi manu? E i le fale fasi manu le i Timaru lea ua faailoa mai lea o le a tapuni. Ia. O Timaru e i ai? Ia ma lalo i, i, la, e lata i ina i Dunedin o Parakuta e po i failenga o le, o le, Oh, i ina la i ai le fale fasi manu na o lo o faaauau pea i le taimi lenei. Ia, o nei la ia Tesema lea faapea e maea ai loa le tautua a le fale fasi manu le i Timaru. Pe a ma le 600 tagata faigaluega lea o le a faauma ai latou galuega. Tele, tele sole. Ioe, e se, tusa e alu le vaea o galuega a le Malo. Ia. Alu atu ai ma vaea o galuega a kamupani. Ia. E lua ili laupapa ia na tapuni e le i mamao atu le isi ili na i Aukilani le leva foi. Ia. E le foi tapuni le fale fasi manu lea. O le ACC, faasolo Tele o galuega. o leoleo, falemai, aoga, a. Ia. Ae pei o le tu, o le, o le, o le tala lea la e aumai, taumafai ia sefe le tupe. A. Pe la sefe la tupe ae faafefea galuega a tagata. Ia lea foi na sau nei tala fou, ana o ia lea foi ua la faamavae ia vaega foi lele train, ave train. A. Ia. Vaega faapena. Le isi au vaega foi na lea e faia galuega na foi la faauma foi e latou galuega. Sole te ofo. Talofa e. O le ma, na ma faasoa ananafi i le tulaga o le tali atu i le ola mativa i le lalolagi, o ananafi na faamanatu ai i le lalo o le UN. Vili mai se tasi o tama mai Aukilani o ia ua vaea foi ma lana galuega. Ia. A o ia e totogia le fale. Sole. Ia, alu ananafi ma anapo o tama faufau faapea talofa e isi tama. Ia. Talosia ia maua sana galuega, fesoasoani ia te ia ma si ona aiga. Ia o mea faapea e le, a, talanoa ia. Ia, aua e le, ia e le tio foi pe a faapea o lea o le a move tagata i Australia. A, tagata foi ua matua fiu ai e sue ni galuega e leai, a o la e tetele mokesi o fale ma, ia ma rent e totogi. E, ua, e mafai ona aumai le mokesi i le mautu o le galuega. Lea la ua aumai le mokesi pe lata i le miliona e faatau ai le fale. Ia. E le i leva ae feto'i loa ma le galuega sau loa o le a vaea pe faauma. Afaina le mokesi a. Ia. Tele o le faaletonu. Ia le mea lea a i ai ni mea faapea e tupu o le olaga, o le tali ta te faia, e faapea lota manatu, e le na o au na tupu ai le mea lea, na tupu foi i isi tagata la foi ua manuia latou a. Ia. E uiga la, ia aua ne i vave fai ai se faaiuga a se isi, ua afaina le mafaufau o le tagata po o lona loto. Tele lava le faaletonu o lona savaliga i aso uma ua mafatia. Ia ae faapea ane, e leai, la foi na manumalo ai isi tagata i le mea foi lea sa lui foi latou folauga. Ia, lena. Ia, e i ai foi isi auala, ia tatalo ai i le Atua e aumai le filemu ma aumai se auala fesoasoani ia tatou pe a tupu ai mea faapea. Ia, sao lelei. Ah, ia, e le faigofie mo nai aiga. Ioe. Ia, malo, lata foi i le faaiuga o le vaiaso e taualuga ai galuega fai. Tasi, o lea e te mulimuli lava i le Team New Zealand. Ia. O a mai le tatou vaa? O ta le tasi anapo ou toe ala. Ou tago foi lele seki lau alarm. Ua le tasi e masani sau tuuga vaa. Faapea pe i ai ni tuuga anapo. Ananei le vaveao. Ia. O vaai atu ai, leai lava ma ni tuuga vaa, toeitiiti ta le lua lau te nofonofo lava se i faatalitali te ua. Ia na uma lelei, ae faatoa ou vaai atu e, tusa o nei e tau o le lay day. Malolo ai. Malolo ai. Lona uiga o le vaveao taeao, vaveao nanei, ia lea o le a toe sau isi tuuga e lua. Ia e le o se taimi muamua lea ua gau ai lau auala e gau soo tele. Ia i mea aoga. O au auala umi ou te ala ona o ni mea aoga foi lele ou te talatalanoa i le ao i le fanau ma, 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 ma aiga foi lele. O le taimi le, o le taimi lea ala ai oe fai lau Facebook o lua le vaveao matua atu ai. Ia aua foi lele, ia, o le, o, ou te mulimulitai o le tapuai a le tatou au. O le tatou vaa, vaa Niu Sila. Ae te iloa oe, o uma nei le tuuga muamua e fa malo tatou. Ia. Ma talanoa loa ananafi ma Pule Magafa i le polokalame fai atu, pei lava e sao le valaauga a tasi. Pei lava lea e taumafai atu e maua ni mua a le vaa Peretania e faamanaia ai le tuu. Ia tau umiumi ma square le tupe a Barcelona lea na pay i le tuuga. Ia, e sa, ia ua tatou lava matematega na. Ia. Ia aua e le lelei mo le mea o le vave na uma le tuuga. Ia, a la e gau pisinisi e le au milionea. Ah, fai atu ai foi. Ia, ia, ia. Faapea sole, se ese lava le alu o le vaa ni, ia fea foi ni mea na mimilo mai faapea ae sau off, sole. Lona uiga pei o se mea lana fafau, faia ma le mautinoa faamua Peretania. Ia, ae sau foi le tuuga lona lua. Te le iloa po o le a mea lenei, na ona pa o le fana, faapea la la omai, ua la e tutusa le tuuga lona lua. Na ona pa o le fana, tau fai o oo mai le laina, tau fai sau lava le se ua tai alu atu tai mimilo faapea le tatou vaa. Ia e sao. Le mimiloga la lena, na faaopoopo ai loa mita o le vaa lea a Peretania. Faapea, sole, E sao. A fua la le mea lea o le match fixing lea lavea ai le soka, kirikiti, ma isi taaloga. Ia. E tatau foi ona fai ni sailiiliga i tuuga vaa ia po o le mea o la e... Ia. Ia aua e sao ai oe, ana faapea faapenei ua ono tatou mua. Ia, faapenei ua ono. A o le isi itu na ou vaai ai, ia, ua fiu e tuli, ua alu alu lava le tuuga lona lua, vaai atu ua oo i le 250 mita le va. E, e. Ae oo i le taimi ua tuli mai le tini, e mua lava le vaa a Peretania i le 7 sekone. Ia se vaai la i. Faapea, sole. Po o le a le mea alii na alu faapea, ae le alu faapea, ae le o tutusa uma vaa. Sa. Ia la ote mai la ia o le ala mea. O faapea, sole. Au faalogo i leoleo, ae moi lou mata. Au faalogo i leoleo. Pei o le ote o le lomatua foi lele le ua lana lau lana pina bingo. E mea lau e 27 le lau mai ale. Ia malo tasi o. Ia la sanga fai e matai tali ta tele i e tū. O lea foi la la toe seki lau alarm na nei. Ia, tā loa le tasi, ia, nofo loa i luga e matamata le tuuga vaa. Ah. Ai a, ai ana feala si au whanau taimi no tango, ta aa solo lou moega le taimi na muli le tatou vaa le tuuga molimoli e sole. Ia la tu loto e fai le lo moega wa lo male pe vai. Ia, fai lelei le faaiuga o le vaiaso. Ioe. Mataala lelei pe a feoai i alatetele. Moi. E le misi se aso ma se taavale lavea ma le soifua maumau. Ia, talofa e. Ia, ae puipui le alii ala uma o le weekend, faaiuga o le vaiaso. Le isi vaega le manaia ua oo i le tulaga lea Tofue. Ia, na ona faamanatu pea i tatou matua. Ia, e i ai lava nai fanau foi lele e oo loa i le faaiuga o le vaiaso, le aso, aemaise le aso Faraile, o loa e tafafao i le city, taulaga. Ioe. O le tulaga lea ua matauina nei i le taimi nei, faatino mm. tatou Wellington, toeitiiti leai se faaiuga o le vaiaso, tau te usu mai le Aso Gafua, ae sau le tala, ia, ua maliu foi se talavou i le vaveao o le Aso Sa. Ia, na ona faamanatu atu pea i nai matua, ia, e talanoa ane i si ou alo, ia, i le tulaga e pei ona i ai foi. Ia, o tai le city e le, e foi lele e feofeoai solo lava ma le au vaega foi lele. Ia, ae a talanoa i le tama ma le teine, ia, ua sui foi lana, e le toe alu i le tafao. Ioe, e sao lelei nai faamanatu na. Talavou lava olaga o nai tamaiti e maumau latou soifua pe a o tafafao, taavale, fiafiaga o lenei lalolagi. Ia ae putiputi lelei ma talanoa i si au tama ma si ou afafine ma si ou atalii. E suiga na e sao lelei oe, le foi nei faalavelave le le vaatu le maliu foi le isi tama talavou. Vaveao le Aso Sa. Vaveao le Aso Sa. Ia, malo lava. Ia, o le tulaga lea o le suiga o le tau taimi nei, o le ave o tamaiti i le paka. Ia. Ave i le swimming pool ma le vai, e i ai tamaiti e le iloa feausi, ae ave i le paka. Sao. Tau fetuli lava lea o latou, ia ae nofonofo oe le matua e vaai, ia ma e kulenileni ai foi ma oe. Matauina i lenei taimi foi i le tele o tagata e o i le paka e tafafao ai. Ia, ia e i ai foi lava nai matua foi e pe faapea e toatolu tina pe toafa, e o e ave latou fanau faatafafao i le paka. Ia na. Ia na atu lava lea o tamaiti tafafao, ia e fai lava le talanoaga i lalo, a, e te i vaai atu ua pau si tamaitiiti foi lele. Faapea ua pau loa papa ua uma ona ili. Ia, la e le i pau lava laau lea ili. Ai, faapena. Ia, alofa tele atu i le atunuu, aemaise nei matua tausi nei faafiafiaga vai foe. Toe ana minuti ona maea lea o le polokalame lea foe faatini. Toe faamanatu o le vaiaso fou le amata mai ai le fono, ia e tele foi tatou lipoti faasoa mai Samoa, pe na auai le tatou pule ma le aufaigaluega. Ae o le tele foi o isi tatou lipoti ma ata mai Samoa, aemaise o le vaa, na ua i luga o le Facebook ma le YouTube o le tatou leitio. O le faigata o le mea lea o le alu faatasi o le fono ma le tau fofoina o le faafitauli o le vaa. Avatu ai ua tele ai mea lavelave i Samoa. Talosia aua ne i liki se suauu. O le faamalamalamaga lea na aumai e le Palemia, manatua foi, tulou, o le a fai atu le faataitaiga leaga na i ai foi le mea na fai mai ae avatu o le o a tagata le malamalama. O le mea lea o le faagaau a, faagaau. A tape loa lea o le faagaau, na la ua pe, a lea e i ai le vai lea i totonu. E faapena foi le vaa la e goto. O la e i ai ia suauu i Alapaipa, ae le o mama tane. Ia, ona fai mai, o le suauu lava le suauu. Se sole. Se aua le faavevesia si o tatou atunuu. Ia, o lena, ia, pei la talosia ia aua ne i afaina ai gataifale o nai nuu ia. Ia aua foi ne i afaina ai ia le tatou siosiomaga ma le sami. Talosia ia manuia taumafaiga o lo o fai e Niu Sila e faasao ai ia siosiomaga o Samoa. Ia, lena. Ia, malo, malo le mafuta mai, ia, vaai pe o le a se kuka i le afiafi, mafuta lelei ma le fanau, tinā ma le tamā. Ia, vita mai e o atu o tafafao sole se ua lava na. Le faafiafiaga lenei taimi o le afiafi, polokalame a le poe faatino i le siufofoga o le laumua, o le maatulua, o le pese, faaiuga o vaiaso. Ia, si tatou faalogologo la le pese lea ma le maatulua. Lelei. Le ata lena i lo taulaga, Masuiga fona o le olaga. Pule lava oe i lau filifiliga, E tautino atu atu fefeita. O aso takitasi i le manava o galuega, Ma ai sau solo ma savavali loa i le ahala. Ua tonu i lua mafaufau e amata i le tifau le happy hour mo oe. Faamalu i lou tino e o le aso ma ona galuega. O lou maea le ata lena i lau taulaga. O suiga fona o le olaga. Pule lava oe i lau filifiliga, E tautino atu atu fefeita. Fasolo mai i le Avian Way Sasae, Aua ne i umi pe a leai sau taavale. Sosoo ma le tusitala, fai lelei o lavalava le happy music mo oe. Fiafia i lou loto e, ia sauni lau saasaa. Vaai sau paaga, le ata lena i lau taulaga. O suiga fona o le olaga. Pule lava oe i lau filifiliga, E tautino atu atu fefeita. Ua tatau nei ona sauni loa i le fale, A amene atu pe a vave maua sau taavale. Ae afai o e malosi, Mountain vaea loa ua e oti se happy darling mo oe. Na te taʻitaʻi ia te oe ina nei manua lou tino. Pe ai oe e nino, Le ata lena i lau taulaga. O suiga fona o le olaga. ita. Le ata lena i lau taulaga, o suiga founa o le olaga. Pule lava oe i lau filifiliga, e tautino atu ata fefeita. Le afaafiaga ma le aufaipese a le Maatulua ma le pese o le faaiuga o le vaiaso. Ia, alofa atu i le tatou atunuu, faatalofa atu le si tinā matua o le susuga ia Ante Liva le mafuta mai si lou matua Tufue. Oi, ia, Ia, le faafofoga mai le tatou polokalame. E lei pe afai e Ante Lea se mea tausami a le matua, e leaga le alu na le faaaoga o benefit le penisione a le matua. Ma se i nofo lelei ai foi le fale i si lou matua. Aua e eseese faamanuiaga tasi. A fai le mea i lau tupe, te manuia. Ae a faapea le tau fai le mea i le tupe a si lou matua, e leai la se manuia. Aua e le o sana tupe la na fai ai le mea. E le eseesega. Tau le faamanino mea na e lua. E manuia le Malo o Niu Sila lea mai le tupe. Aua na pau le ituaiga faamanuia e manuia ai ituaiga tagata i le Ante Lea. Hip hip. O le hip hip. Hey! Ia lena. O le lesona taua o le olaga. Ioe. O le, o le alii Minisita lea, le tagata lea e suafa ia Andrew Bailey. O ia o le Minisita o mataupu lea tau commerce, ia pisinisi laiti. E i se aso na alu e asiasi i se falefaigaluega, le warehouse. Ia. Ia alu atu fai ana tala le lelei i se tasi o tagata faigaluega. Oi sole. Ma palauvale i ai. E matuu ai le L foi lele o le... O iloa le uiga o le faailoga lea. Maaulo le tagata. O le loser. Oi sole. Ia, manaia la, Ia. na tusi lelei lava le tagata lea e ave i le ofisa. I. Ia, faatoese loa lea o le Minisita lea ia Luxon. Toe faatoese i le tagata lea na tusi atu. Ma ia tautino le sese o lana mea na fai. Ia pei o le, o le position o le tagata po o lona tulaga a. Ia. E mataulia o tagata e tutusa uma tatou tagata ola. Ua ala ona sili le isi tagata ona o lona title po o lona position la ua sii ai ia e faatu ai. Ia. E le faapea la avea lona tulaga maualuga, ma ala na te pule ai tagata i lalo o se pulega e le tutusa ma le pulega ma le vaaiga o tagata soifua. Moi. O le manaia, o mea uma faapea e tupe a tatou, fai le tusi. Ia. Fai le tusi faasea, ia iloa e le Minisita le mea e tu ai, e le faapea a Minisita. O manatua la, Ia. o le tagata lea, o le Minisita. Ia. O le fesili la, a aveese la le tofi Minisita o fea e tu ai? E toe sao tu i lalo o le palapala. Ia. Tu i le mea lea e tatou te tu ai. Moi. Ah, me te reira, a lifi le tulaga pe siitia le tulaga o le tagata. Ia, iloa lelei nei tagata ia i lalo mai. E ua lifi loa i luga fia. Manaia. Fia tamaloa. Manaia la lea na ave le faasea. Ia. La la ua faatoese ai le Minisita lea i lana tala na fai ma ona uiga faaalia. A o le manatu o le tagata lea na tusia le tusi lea na upu vale i ai le Minisita. Ia. Pei e faasuaava le Minisita i le taimi na alu atu ai. Oi sole. Le mea foi lea o le faalumaluma i luma o tagata, a, le ua matolia alu atu le Minisita e asiasi. E o atu ai ma isi tagata, ma isi tagata e toatele. Ia. Ia lea ua fai lenei tala tele a si tama lea ma palauvale i ai ma fai isi upu. Oi sole. Le sona mo tatou Pasifika ma Samoa, Ia. e le faapea la a taui le, le leaga i le leaga. Ae aoga le fai o le tusi faasea, Ia. e maua ai se lesona a le tagata le la, ina ia lelei le faiga o isi foi tagata pe a alu e asiasi i ai. Manaia. Ia, ua maea ma le tatou polokalame Ioe. Tufue, lea ua toe 5 minute. O a nei au fuafuaga o le weekend, faaiuga o le vaiaso? Ia, mafuta ma tamaiti, ma le whanau, ia ma talatalanoa ai po o fea o i ai. Ae tago e faapaleni le, le faaiuga, le vaiaso lona tolu o Setema ma le vaiaso lona tolu o Oketopa, o fea o vaiaso ia e se tele lau tupe sa gau ai sa alu ese atu ma oe? O le vaiaso lona, vaiaso lenei. Tele lau tupe na alu ese atu ma oe? Ia. Ona o le togiina o pili ma faiga faatau, ma le paketi o le vaiaso. Ioe. E le fou le mea lea o le gau o lau tupe sole. Gau paketi o le vaiaso. O mea le tala a le isi toeaina na lomatua. Ia. A na nafe mai, e, o toe maua ai ni barbecue, oi ni foi ni patu moa pele ai ma lomatua, o te u te le iloa mai. Pea manogi barbecue pakua moa mai le weekend. E a lelei. Manuia le faaiuga o le vaiaso. Ioe. Tatou feiloai i le aso Gafua pe aulia faafetai tasi mo le tautua. Ia. Ia faalalolalo atu foi i le atunuu se faaletonu o se tala mai le aso Gafua e oo mai lenei taimi. Faafetai tele atu le uso. Ia, faafetai tele. Ia, o lena ua maea le tatou polokalame ma le tautua le sifoga o le laumua o lenei vaiaso ma lenei aso. Ia, momoli atu le faafetai tele. Manatu sa faamalieina lau faafofoga ia, i le tatou polokalame ma le tautua mai lava le aso Gafua seia paia mai lenei taimi. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai tele. Faafetai lau lagolago, faafetai faasoa mai, faafetai foi lau tatalo, ia lea ua iu ma le manuia ai le tautua a lau alaleo i le sifoga o le laumua i Wellington, aemaise foi lana tautua i luga o upega tafailagi. Faamalulu atu, sala le gagana, ia malu ave i fale finagalo. A ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Faamanuia tele le Atua i le tatou atunuu, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le Aso Gafua. Ia ae mai le siufoga o le laumua i Wellington, matou te faatofa faasoifua, ia le mamalu o le tatou atunuu, faasoifua ia.